олохтоохторо, улуустааҕы фестиваль кыттыылаахтара. Ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут, сардааналаах кытыллардаах, үтүө-мааны үлэһит дьоннордоох Амма Наахара нэһилиэгиттэн эҕэрдэ буолуохтун! Социалистическай үлэ геройа Петр Ионович Яковлев төрөөбүтэ 100 сылыгар, Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар, Амма улууһугар бурдук ыһыллыбыта 305 сылыгар, Амма холобуодата төрүттэммитэ 370 сылыгар, Арассыыйаҕа норуот айымньытын уонна культура үтүө үгэстэрин сыла, Амма улууһугар 2024 сылга буолуохтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии чэрчитинэн ыытыллар улуустааҕы фестивальга биирдиилээн тойугу толоруу күрэхпит кыайыылаахтарын билиһиннэрэр чааспыт тиийэн кэллэ. Быйылгы тойук фестивалын дьүүллээтилэр. Дьүүллүүр сүбэ председателя, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна, культураҕа ситиһиилэрин иһин бэлиэ хаһаайына Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжын преподавателя Сергучев Георгий Георгиевич. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Олоҥхо дьиэтин фольклорга специалиһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна, Оһуохайга Саха сирин үтүөлээх этээччитэ Степанова Аксинья Николаевна, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин фольклорга сүрүн специалиһа Васильева Александра Васильевна. Социалистическай үлэ геройа Петр Ионович Яковлев төрөөбүтэ 100 сылыгар, Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар, Амма улууһугар бурдук ыһыллыбыта 305 сылыгар, Амма Холобуодата төрүттэммитэ 370 сылыгар, Арассыыйаҕа норуот айымньытын уонна культура үтүө үгэстэрин сыла, Амма улууһугар 2024 сылга буолуохтаах Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии чэрчитинэн ыытыллыбыт улуустааҕы бэстибээлгэ биирдиилээн тойугу толорууга үһүс үрдэл туттарыллар Владимир Дедюкиҥҥа Майскай нэһилиэгэ. Иккис үрдэл туттарыллар Ньургуйаана Николаеваҕа Мээндиги нэһилиэгэ. Бастакы үрдэл туттарыллар Ньургуйаана Ефимоваҕа Сатаҕай нэһилиэгэ. Үһүс үрдэл туттарыллар Вера Борисоваҕа, Мээндиги нэһилиэгэ. Иккис үрдэл туттарыллар Ньургуйаана Максимоваҕа, Чакыр нэһилиэгэ. Бастакы үрдэл туттарыллар Гаврил Орловка, Сатаҕай нэһилиэгэ. Үһүс үрдэл туттарыллар Клара Романоваҕа, Амма нэһилиэгэ. Иккис үрдэл туттарыллар Александра Матвееваҕа, Сулҕаччы нэһилиэгэ. Бастакы үрдэл туттарыллар Матрена Порядинаҕа, Абаҕа нэһилиэгэ. Үһүс үрдэл туттарыллар Наталья Сафроноваҕа, Болугур нэһилиэгэ. Иккис үрдэл туттарыллар Мария Адамоваҕа, Абаҕа нэһилиэгэ. Бастакы үрдэл туттарыллар Александра Артемьеваҕа, Амма нэһилиэгэ. Бары фестиваль кыттыылаахтарыгар барҕа махтал буолуохтун!